Pawlpi makaite in pawl tuamte, ko pawl hong suak un. Nong suah vua leh tua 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 hong pia nung, hih hong pia nung ci-a a zolna uh pen Pasian nasepna mah ahi diam? A tomin gen leng, pawlpi mi ding sum tawh i zol pen Pasian nasepna mah ahi diam, Pasian deihna ahi diam cih dotna ahi hi. In hih dotna i dawn ma in ah zol cih kammal, ahih kei leh Lai Siangtho sungah Pasian nasemte a diakdiak in ah, pawlpi kipat cil lai-a pawlpi phutpipa khat ahi Paul in ah, hih kammal zol cih kammal koici zat a, aman bangci bangin na nasem hiam cih en masa phot ding hang a, tua khit ciangin ah, dena dotna ah pai kik ding hi hang. Sawltak Paul in ah a nasepna ah amah pen Gentile-te laka Pasian thu gen ding a, a kisam, a kisawl ahih zah khat in ah, a diakdiakin Judah-te lakah zong nakpi takin sem hi napi, Gentile-te lakah nak sep zaw hi. Hi a tuntunna ah a diakdiakin Judah-te kipawlna a om leh tua Judah-te i biakinn ahi synagogue-te a pai masa. In Judah-te pen Sani ni a kikhawm ahih manin ah, tua Sani ni a kikhawm Judah-te kiangah va pai masa in tua tengah Pasian thu va gen hi. In tua khit ciangin mite va kun a, va zol a, Jesu Khazih a up theih nading uh, a san theih nading uh va zol hi. Tua bangin ah, Judah-te kikhopna munte hi ta leh, a pualam munte hi ta leh, tua bangin ah, Pasian a ki-up theih nading, Jesu Khazih a ki-up theih nadingin ah mite a na zolna kimu thei hi. Sawltak a lian 13 a neu 43na en pak ding hi hang. Tua tengah Sawltak a lian 13 a neu 43na ah kikhop a man uh ciangin Judah mi tampi le Judah mi a kisuaksak biakna mi tampi in Paul le Barnabas nung a zui uh hi. Amaute in zong Pasian hehpihna sungah a omsuak nadingun tua mite a hanthawn uh hi ci. Hih teng a hanthawn cih kammal pen zol i cih kammal mah hi in ah, tua Efesa khua pawlpi a, a va pai uh teh Pasian thu a va Efesa khua pawlpi ki-in tua tengah Judah-te kikhopna a va pai uh teh Pasian thu va gen a um pawlkhat om, tuate, nakpi taka um bek hi lo a, upna sungah a kip nading uh nakpi takin ah Paul le Barnabas in zol uh, hanthawn uh ahihna kimu thei hi. Tua khit ciangin ah Paul in ah, Judah-te le Greek-te ngiat zong, nakpi takin Topa sungah a lut theih nading uh, a pianthak theih nading uh, Jesu Khazih a up theih nadingun a zolna kimu thei hi. Sawltak a lian 18 a neu 4na en lehang, tua tengah Korintu khua pawlpi a kiphuh ma ci ni, Korintu khua ah Paul hong tung in ah, tua tengah a thugenna le a nasepna sungah a thupiang khat ahi hi. A neu 4na ah Paul in Sabbath ni simin kikhopna inn ah thu kikuppih in Judah mite le Greek mite a zol hi ci. Judah mite, Greek mite koi a zol, tua kikhopna uh Sabbath ni a a kikhopna uh va pai, tua tengah nakpi takin Pasian thu va gen, lungdamna thu va gen in ah, Greek mite ahi zongin, Judah mite ahi zongin ah va zol hi ci in ah, hih tengah kammal tua, a kizatna kimu thei hi. Tua khit ciangin Paul in ah tua kammal mah, a diakdiak in ah, Efesa khua le Efesa khua bek hi lo a, lei tua Asia bup a om mipilte, thu ngaihsun pute a huam in a zolna kimu thei hi. In tua tengah Sawltak a lian 19 a neu 26na ah en lehang, tua tengah Efesa khua a thupiang, pawlkhat, buai ngeingaina hon khat piang in tua teng khit ciangah hih bang thu Paul in ah a genna le a sepna kimu thei hi. A neu 26na sim lehang, tu-in hih thu, hih Paul in khut tawh a kibawl peuhmah Pasian hi lo hi ci-in Efesa khua bek tham loin Asia gam buppi phial ah mi tampi a zol khin zo hi cih thu za-in na mu hi ci. Tua Efesa khua a om mite in ah Paul uh a mawhpaihna vuah bang ci hiam cih leh, hih khut tawh a kibawl Pasian pen a taktak in ah Pasian hi lo hi, ci in ah Efesa khua bek hi lo, Asia gam bup ah pai kawikawi in ah mite zol kawikawi hi, ci in ah Paul uh nasepna thu um lote in tua bangin ah na na muhsak uh hi. Tua hi in Paul uh in tua bang nasepna ah Judahte hi ta leh, Greekte hi ta leh, milim biate hi ta leh, tua ciangin ah milim bia lo, Pasian a bia Judah biakna neite hi ta leh, kua hi ta leh, a tuntunna ah Jesu Khazih a up nading uh, tua lungdamna thu ama gen, ama puak lungdamna thu a up theih nadingun nakpi takin ah zol ahihna kimu thei hi. Zol lua kisa in ah, a thongkiat laitak bangin Sawltak lian 26 a neu 28na ah kimu thei hi. Thongkia in tua thongkiatna ah, ama i thongkiatna thu tawh kisai teci kipangsak hi. Teci a pan ciangin aman a thongkiatna thu pen hong saukaih zezen in, a pianthak a kipan a hong zol, hong kaito in ah, tua a teci panna a za mite khempeuh in ah zong Jesu Khazih thu a za a, a up theih nading vua nakpi taka, aman, bangci diam na a sem, a ngaihsun khikhia hi a, thugen khuan a kipiak lian ciangin deihtakin genin teci pangin a pianthak a kipan, Jesu thu nakpi takin ah gen hi. Tua banga a gen khit dildil ciangin ah thongkia khat amah le amah dik mah ing ci-a a ki-defend nading maw, a kipulak nading, kei dik hing mawh keng ci-a amah le amah a kihutna ah, a genna ah, ama thu tampi tak a gen ding sang phial in ah ama kimuhpih pa hi Jesu thu gen in ah a za khempeuh kikhel le ut hi. Tua bangin a gengen le a gen khit ciangin ah tua laitaka ama thugen a ngai Agrippa kumpipa bangin ah bang ci hiam cih leh, lah nong zolzo dektak a, ci-in ah tua tawh a thu khup hi. Paul in ah, Agrippa, nang bek hi lo in ah hih tangah thungai khempeuh zong nakpi taka hong zol ka hi hi, ci. Jesu Khazih na up nadingun ah hong zol ka hi hi, ci hi. In tua hi in, den a i gen mah bangin Paul in thu umte lakah ahi a, thu um lote lakah ahi a, Pasian thu za ngeite lakah, a za ngei lote lakah a tuntunna ah mite in Jesu Khazih a up theih nadingun ah deihdeih phatakin genin hilhin, tua khit ciangin um un ci-in ah kunin zolin ah Jesu Khazih a ki-up theih nadingin ah nakpi takin ah na sem hi. Korintu masa lian 9na bang en lehang bang ci hiam cih leh, Greek-te a dingin ah Greek, Judah-te a ding Judah, thukham neite a ding thukham nei, thukham nei lote a ding thukham nei lo bangin ah tua bangin ka om hi, ka suahsuah ka suak hi. Bang hang hiam cih leh mi khatpeuh ka zawh theih nading, ka zolzawh nading, mi khatpeuh hong kikhel theih nadingin ah, a kul le a kisam bangin ah kei ka kipuahpha lel, ahih kei leh ka kibawl hi, ci-in ah tua bangin ah hong gen hi. Hin tua hi in, thukham nei lote lakah omte thukham nei lo dan mah a om thei, thukham neite lakah, thukham zuite lakah omte thukham zuite dan mah a om thei. Ahihna khempeuh pen mi khat le nih a pianthak theih nading uh cih deihna ahi hi. Tua hi in a kam bek tawh a zol hi lo in ah a nuntakna ngiat tawh zol a Pasian a kimuh theih nading, Jesu Khazih a ki-up theih nadinga na a sempa ahi hi. Ahi zongin hih tengah i phawk ding bang hiam cih leh i deih pen in ah mi khat hong pianthak theih nading, Pasian thu a kizak theih nading ahi zongin, hong kipianthak theih nading ahi zongin, Pasian thu teci panga, i kam tawh teci panga, i nuntakna tawh teci panga i zol ding tua pen thu um mi kim i vaipuak ahi hi. Ahi zongin tua banga i zolna ah, sum le pai tawh zol ding pen hoih in ah um lo hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho sungah tua banga mi a zolna uh i muh hang, i et kawikawi hangin sum tawh kuamah zol lo hi. Neihsa lamsa tawh ahi zongin pilna nangawn tawh zong kuamah zol lo hi. Korintu pawlpite kiang bangah Paul in ah, pilna neite bang, thugen siamte bangin ah hong pai keng mate. pilna tawh hong kizol hi kei, thugen siamna tawh hong kizol hi kei, kei kong gen pen singlamteh thu hi, ci-in ah limtakin ah a na hilhna zong kimu thei hi. Tua hi in mi pen zol ding hi mah hi. Ahi zongin ah sum le pai tawh i zol ciangin, haksatna tampi tak a nungah om zaw a, kikhel taktakna sangin ah zuauna kineihna cih dan tam zaw hi. Kawlgam bangah, khuadak khia lehang, tam mahmah hi. A kikhawm ding a kizol ngiat zong om a, hong kikhawm un ci-a a kikhop man ding uh kipia lua kisa a, kum khat kikhop man ding a, sa choh maw, thukimna bang suaikai a kum khat a kikhop man ding uh sum a thoh bang a om hi. Tua bangin ah, mite hong kikhop theih nading uh, mite, pawlpi mi hong suah theih nading uh a sum kipia in, sunsiah kipia in, antang kipia in, nek theih dawn theih tuamtuam kipia in, tua bangin a kizol hi. Ahi zongin ah tua banga kizolte pen a tamzaw thamtham, a tamzaw thamtham a vekpi dektak phial in ah ci ni, puk kik lel, sum a kipiak zawh loh ciangin puk kik lel. Tua ciangin tua banga hong kikhopna uh zong Pasian thu zak nop man hi lo in ah sum deih man khawng hi a, sum a kipiak zawh nawn lohte tuate zong suak nawn lo cih bangin ah om lel hi. In tua pen a huam in ah thu um lote, thu umte lakah hong kihel a, Jesu lungdamna thu khat vei nih vei beek hong za le uh cih deih luatna hanga tua banga zong a kizol kha ahi hi. Ahi zong hih dotna ah pai lehang, hih dotna ah kizol zia pen ahih leh thu um lote in ah Jesu Khazih thu kam khat kam nih beek hong za uh hen aw cih deihna tawh va zol a, antang pia a, mehman pia a, lamsap pia a, nitha pia a, i va sap nangawn tawh kibang lo hi. Hih dotna i et ciangin ah, hih tangah pawlpi makai pawlkhat om, siate pawlkhat om, siate in ah pawlpi hong phut uh in ah, tua hong phuh ciang vua, ko kiangah hong lut un, ko kipawlna hong lut un, ko pawlpi hong lut un, nong lut uh leh mi khat na sih uh teh tua zah, ahih kei leh tua ci uh teh tua zah, tua zah tawh hong huh ding, tua zah tawh hong huh ding ci-in sum vive tawh kamciam pia uh hi. Zolna bel zolna hi a, ahi zongin zolna hoih het lo hi ci-in ah tua i phawk dingin ah deih hi hang. Pasian nasepna hi masa lo in ah sum muanna le sum tawh aisa lo ngek a zol banga zolna hi ci-in ah, hih tangah gen nuam hi hang. Tua hi in dotna ah pai kik lehang, pawlpi makaite in pawltuamte ko pawl hong suak un ci-in ah, mate pawl dangte ko pawl hong suak un, nong suah vua leh no pawl ah kha khat a 1000 hong kipia in leh ko 2000 hong pia ding ahi phial zong, no pawlte na sih uh teh 5000 tawh hong kigal in leh ko 10000 tawh hong kigal ding cih bang hi zong, mi tua bangin ah sum tawh a zol uh pen Pasian nasepna hiam? Pasian nasepna hi-in ka um kei hi. Sum le pai, huaihamna, deihgawhna, angsung khualna, ngahnopna, lungsim kiguatna hi a, a zolte zong lah hoih loin, tua zolna a a kihelte zong lah hoih lo hi cih tua zong i phawk dingin ah, gen nuam hang. Tua hi-in Zomite sungah hih bang kizolna tuamtuam a om, hih banga, ko pawl hong lut un, tua zah, tua zah kong pia ding uh hi cihte pawl pen, kha thu ah i niam mahmahna khat hi a, kiat cihtak i kiatna khat ahi hi. Hin tua kha thu ah i niam mahmah nading, kha thu ah i kiat mahmah nadinga nasem a, ma a pang pen kuate hiam cih leh kha thu ah hong pantah ding i siate mah hi. Tua hi in a taktakin ci lehang a zumhuai ahi hi. Tua bang nasep pen zumhuai hi. Hih banga na a sem a, hih banga mi a zolte i piangthak mah hiam cih kisithuai sa ing. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho hong hilh dan, pawlpi kimakaih zia, nasep zia, Pasian nasep zia, Pasian thu kihilh zia ding, hihte hi vet lo in ah, mihing i, bangci ding hiam aw, mihing i ngaihsut tawmna dan nam, amau bel idea nei kisa un cin, ahi zong idea neihna hi lo zaw lai in tua pen, kisuksiatna hi zaw zek hi cin ah, tua i phawk ding deih hi hang. Tua hi in hih banga kha thu ah i niamna, kha thu ah i khan theih lohna, a siate mahmah zong, tuate a pawlpi mite mahmah zong kha thu ah i ci niam keina pen sia tampi takte hang mahmah zong ahih manin ah hihte pen nakpi takin i ngaihsut phat ding kihanthawn nuam hi hang. Tua hi in pawlpi pen sum bawl ding hi lo hi. Pawlpi pen sum met bawl ding, sum met kha ding hi lo hi. Pawlpi pen kei a dingah phattuamna hong pia ding ci-a ci le sa vai phattuamna hong pia ding pawlpi belh ding zong hi lo hi. Tua dinga pawlpi zon ding zong hi lo hi. Pawlpi pen insurance company zong hi lo hi. Pawlpi pen hong hausak ding, hong nuamsak ding company zong, kipawlna zong hi lo hi. I lawm le gual neih nading cianga kipawlna zong hi lo hi. I sih ciang hong gal ding deihna bek tawh pawlpi zong zon ding, lut ding hi lo hi. Tuate khempeuh pen leitung vai vive hi a, dawimangpa hong khemna vive hi zaw hi. Tua hi in, Lai Siangtho sungah Great Commandment le Great Commission, mate, tuate gel a huamin i et ciangin a huampi in pawlpi khat i a sep hamtang ding, maw, tampi tak zong behlap to leng kibehlap thei in cin, ahi zongin pawlpi khat i a sep hamtang ding thu nga bang om hi. Tua pawlpi ah, pawlpi Jesu pumpi hihna tawh, Jesu pumpi laka mate pawlpi i hihna tawh biakpiakna piakhawm ding, corporate worship maw, biakpiakna piakhawm ding. Tua khit ciangin ah Topa sungah khat le khat kithuah a fellowship i neih ding. Tua khit ciangin ah fellowship nei bek hi lo a, tua fellowship neihna ah nekhawm, dawnkhawm a, tua ciangin ah nuamkhawm, dahkhawm a, khat le khat van kipuakpih a, khat le khat kihuh diamdiam a i om ding. Tua ciangin ah discipleship, Pasian thu simkhawm, lungngaikhawm, Pasian thu tawh nungtakhawm, khangtokhawm a i om ding. Tua ciangin ah ministry, na semkhawm, Pasian na semkhiakhawm maw. Pawlpi sungah khat le khat na kisepsak. Tua ciangin ah Pasian a ding i sep theih bangbang, khut khat tawi khe khat khai, hih banga i ngeingai in tua sepna. Tua ciangin a tawpna ah mission. Tua dinga pawlpi a om ahi hi. Pawlpi pen life insurance ding hi lo, mate. Life insurance ahi ding hi zenzen lo. Company khat a ding ding hi lo. Summet bawl ding hi lo. Hong hausak ding zong hi bek lo. Hong i sih ciang hong gal ding cih bang zong hi bek lo. A diakdiak Mangkang gam khawng bangah sih ciang hong vui ding, tua cianga i han ding, hong leisak ding cih khawng a tuamtuam company a om hi lel hi. Pawlpi pen tuate a sem ding zong hi dihdih lo hi. Pawlpi nasep ding Pasian in hong piak a tuama om hi a, tuate sem lo in ah, a dangte i sep ciangin ah, pawlpi ci-a min i suan veva hangin Pasian pahtak le Pasian deihna tawh a kituak pawlpi suak ngei lo ding hi hang. Tua ahih manin ah pawlpi sep dingte pawlpi in i sep theih nadingin, Lai Siangtho ah pawlpi kimakaihzia, pawlpi sep dingte bang hi a, pawlpi kimakaihzia koici dan hi a, koi ciangah koici bangah kalsuan ding hiam cihte i ngaihsut ding, i et ding thupi mahmah ding hi. Tuate peuhmah en loin leitung kipawlna khat dana seh a, i sih ciangah hong vui ding cih ciang lel tawh en a i om leh kha thu ah cikmah hun in ah i picing ngei kei ding a, i pianthak khit phial leh zong Korintu pawlpite a masa lamah gen mah bangin piang bel piangthak khin lua, mi siangtho hi khin lua. Ahi zong mi siangtho hihna pana khami hih ding, Pasian deihna tawh kituak a nungta a kalsuan ding, tua kal khat suanto loin a kikal a om in ah piang mi siangtho bel hi khin, ahi zong a carnal, sami lua mahmah, tua a a om mang khin phial i hi hi. Tua sami lua mahmahte a khami dinga hong kisam hi napi, a siangtho dinga hong kisam hi napi, pawlpi Pasian lungsim a tuak, Pasian na a sem dinga hong kisam hi napi, Pasian na ci loin ei na, pawl hih ka pawlpi in kei a ding bang hihsak thei ding hiam? Ka nop ni ka dah nin bang hihsak thei ding hiam? Hih tengah lut leng hih pawlpi in kei a ding bang phattuamna pia ding hiam cih vive tawh angsung khualna, angsung bek ngaihsutna vive tawh pawlpi i lut a, pawlpi tua bangin ah i mialsak hi, i apsak hi. Tua ahih manin ah Pasian deihna i sem kei hi. Tua hi in dotna pai kik lehang, siate in tua banga pawlpi mi ding sum tawh zol cih pen i hih ngei khit leh zong nidang ciangin a hih nawn peuhmah loin i mawhnate kisikin Topa i zot ding, Lai Siangtho ah i kalsuan zia ding mah i hoihtak en in ah tua tawh i kalsuan ding Pasian deihna hi. I hih nai kei leh zong tua dan peuhmah i hih khak loh ding thupi hi. Jesu Khazih a ki-up theih nadingin gen ni, zol ni, kun ni. Mite biakinn ah kikhop nadingun gen ni, zol ni, kun ni. Ahi zongin mi tuute khawng sum le pai tawh va zolkhia se dah ni, mi tuute va guksak dah ni. Tua ciangin ah zong piangthak lote hi a, piangthakte hi zong i zol ciangin ah a thu in zol ding hang a, Pasian thu tawh zol ding hang a, tua Pasian thu tawh i zolna tungtawnin Kha Siangtho na a sep a leh hong pai bek ding uh hi. I zol khempeuh zong pai lo ding, i sap khempeuh zong pai lo ding, Kha Siangtho na a sep leh hong pai bek ding hi. Sum peuhmah tawh mi tua bangin ah i zol ciangin ei a zolte zong kha thu ah i puk a, i niam semsem a, i zolte zong eimah bangin ah niamin ah pawlpi, Topa Jesu i hong design pawlpi dan suak ngei lo i hih manin ah tua panin zuankhia a, limtakin ah i kal i suan ding, tua teng tawh a kidawng a kihanthawn kawm hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.